الله أكبر الله أكبر الله أكبر أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. ليس عليكم هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ये आयात जो मैंने तिलावत की हैं demin okuduğum ayet-i kerimeler Bakara suresinin ayet-i kerimeleridir. Bu ayetlerde mal özü ve özverisinden bahsedilmiştir. Ve özveriyle alakalı olarak hemen hemen
Allah-u Teala hepsini bir arada beyan etmiştir. Bunların meali şöyledir. Kendi mallarını Allah yolunda harcayanların misali öyle bir tohum gibidir ki 7 başak çıkarır. Her başakta 100 tanecik olur. Ve Allah kime verirse daha fazlasını da verir. Ve Allah-u Teala genişlik veren ve daimi bilgiye sahip olandır. Sonra bundan sonraki ayet-i kerimede buyurdu ki kendi mallarını Allah yolunda harcayanlar var ya, onların harcadıkları minnet ederek, başına kakarak onu zayi etmezler. Onların ecirleri Allah katındadır. Onlara bir korku olmayacaktır ve onlar asla üzülmeyeceklerdir. Sonra Allah-u Teala şöyle diyor, kendi mallarını Allah-u Teala'nın rızasını isteyerek nefslerine sebat vermek için harcarlar mallarını. Onların öyle misalidir ki yüksek yerde olur ve şiddetli yağmur ona yetişir ve çok meyve verir. Eğer şiddetli meyve vermezse az yağmur dahi yeterli olur. Allah-u Teala onların yaptıklarını iyi bilendir. Ondan sonraki ayet-i kerimede Allah-u Teala der ki şeytan sizi fakirlikten korkutur ve fahşayı emreder. Allah-u Teala size kendi cenabından mağfiret vaat eder ve Allah-u Teala genişlik veren ve daimi bilgiye sahip olandır. Sonra Allah-u Teala der ki onlara hidayet vermek sana farz değil. Fakat Allah kime isterse hidayet verir. Ve siz maldan her ne harcarsanız o sizin kendi faydanız içindir. Siz Allah-u Teala'nın rızası dışında asla harcamazsınız. Ve kendi malından her ne harcarsanız size döndürülecek. Ve asla aşırı davranılmayacak size karşı. Sonra dedi ki kendi mallarını harcayanlar geceleyin ve sabahleyin gizlice ve açıkça dahi onlar için onların ecirleri Rableri katındadır. Onlara bir korku olmayacaktır ve onlara asla üzülmeyeceklerdir. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam mal özverisinden bahsederek bir seferinde şöyle diyor, ben sık sık size söylüyorum, Allah yolunda mal harcayın. Bu Allah-u Teala'nın buyruğuna göredir. İslam diğer muhalif dinlere hedef olmaktadır. Onlar istiyorlar ki İslamiyet'in ismini yok edelim diyorlar. Durum böyle olunca İslamiyet'in ilerlemesi için biz ileri adım atmayalım mı? Yüce Allah bu gaye için bu cemaati kurmuştur. Onun için bunun ilerlemesi için çaba sarf etmek bu Allah-u Teala'nın buyruğu ve rızasına göredir. Bu sözler Allah-u Teala tarafındandır. Her kim Allah için verecekse ben ona kat kat bereket vereceğim. Dünyada dahi ona birçok şey vereceğim ve öldükten sonra ahiretin mükafatını dahi görecek. Ki ne kadar rahat kendisine verilecek. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam'a Yüce Rabbimiz, Yüce Allah, muhlislerin cemaatini bahşetti. Onlar kendi sözünü dinlediler ve lebbek dediler. Ve özveride bulundular. Bu özveri hakkında vaat edilen Mesih Aleyhisselam şöyle diyor, bizim cemaatimizin büyük bir kısmı fakirlerden oluşuyor. Fakat Allah-u Teala'ya şükür ediyorum. Bu fakirlerin cemaati olmasına rağmen ben görüyorum onlarda sıdk vardır, doğruluk vardır ve sempati vardır. Ve onlar İslamiyet'in ihtiyaçlarını bilerek mümkün olduğu kadar onun için mal vermekten geri durmazlar.
Yüce Allah Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın kurduğu cemaatin fertlerini yalnız kendi hayatında değil özveride ilerletmedi onları. Aksine Yüce Allah verdiği söze göre bundan aşağı yukarı 130 sene önce bir kurduğu cemaat 130 sene geçmesine rağmen bu cemaat içinde öyle özveride bulunan muhlisler vardır ki Allah-u Teala veriyor ve vermiştir, veriyordur da. Onlar din uğruna kendi güçlerine göre ve birçok defa kendi gücünden daha fazla özveride bulunurlar. Ve yüksek seviyeye çanda veriyorlar ve Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de buyurduğu sözlere göre para harcıyorlar. Bu yüksek seviyeler Allah-u Teala'nın lütfuyla yalnız bugün Allah-u Teala'nın vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam vasıtasıyla kurduğu bu cemaat içinde görmek mümkün. Onun birkaç örneğini ben sizin önünüze koyuyorum. Bu olaylar dünyanın değişik ülkelerinde yayılmış olan insanlarındır. Onlar bu söze göre davranıyorlar ki biz dinimizi dünyadan üstün tutarak kendi malımızı ilerlemek için daima hazırız. İlk olayda Kamerun'un bir muallimi bana yazıyor. Biz Western region, Batı regionda Marta cemaatine gittik çanda için. Oranın şefi Saham Osman Bey köy ahalisini topladı ve dedi ki cemaatin muallimi Tehlike Ciddi çanda işi için geldi. Hepiniz buna katılın. Çünkü bundan 2 sene önce ben tek başıma bazen 2 ya 3 kişiydi benimle birlikte camide namaz kılardık. Fakat Ahmediye cemaati burada kurulalıdan beri ve biz bu cemaati kabul ettiğimizden beri bizim camimiz artık namaz kılanlarla doluyor. Ve bazen namaz kılanların camide yer olmayışından dolayı dışarıda namaz kılmalarına mecbur oluyorlar namaz kılanlar. Bu değişiklikler yalnız Ahmediye cemaatinin buraya gelmesi neticesinde olmuştur. Onun için bizim cemaatin her çandasına pay almamız lazım. Bu inkılap Ahmediye cemaati vasıtasıyla onlarda oluşmaktadır. Onlar ibadete ilerlemektedirler. Mal özverisinde de ilerliyorlar. Bu çok büyük bir inkılaptır. Bu eski Ahmedilerin dikkatini de çekiyor ki onların dikkatleri, ibadetleri de azdır. Ve durumları iyi olmalarına rağmen mal özverisinde de az bulunuyorlar. Onların da dikkatini çekiyor bu olaylar. Sonra Kamerun'un bir muallimi Abu Bakır beyan ediyor. Kamerun'un en kuzeyde bulunan bir cemaat Madibu'da Tehlike Ciddi çandası için biz gittik. Ve her eve giderek mobayillere biz çanda istedik. Bunun üzerine Ahmedi Osman beyan etti ki siz geçen sefer çanda için buraya geldiniz. Ben niyetlendim ki 10.000 franc sifa vereceğim. Ve mısır vereceğim. Bundan sonra benim oğlum dedi ki bir yerde hizmet için büyük para lazım. Gümrük şubesinde. Orada da 3. dünya ülkelerinde bazı yerlerde para vermek lazım oluyor hizmet iş için. Ben oğluma dedim ki ben fakir birisiyim. Ben sana o kadar büyük para veremem. Benim elimde yalnız 10.000 frank sifadır. Ve ben bunu Tehlike Ciddi için vereceğim. Söz verdim. Onun için sen git ve orada mülakata gir. Allah-u Teala sana yardım edecek. Osman Bey beyan ediyor. Ben o parayı çanda olarak verdim.
ve ondan birkaç gün sonra şehirden telefon geldi ki ben geçtim mülakata ve çabuk ben iş bulacağım. Allah Teala öyle memurların kalbini öyle değiştirdi ki diğerlere iş vermediler, bunun oğluna iş verdiler. Duaların ve iyi niyeti neticesinde, mal özverisi neticesinde Allah Teala ona iş verdirdi. Sonra Gambiya'nın amiri yazıyor, Niami ilinin bir köyde bir program vardı Tehrik-i Cedid ile alakalı olarak. Orada anlatıldı ki bu halife böyle demiştir. Bütün nev mubayiler buna katılsınlar. Bunun üzerine orada mevcut bütün insanlar çanda verdiler. Bir bayan Koca Bay Hanım dedi ki toplantı esnasında 20 dilasi çanda verdi. Zor zaman için onları saklamıştı. Onu çanda olarak verdi. Beyan ediyor ki eve yetişince onun bir misafiri kendisine 500 cilasi hediye olarak verdi. Ertesi gün yine camiye geldi ve yine 50 cilasi verdi çanda olarak ve dedi ki bu çandanın bereketiyle benim elime geçmiştir yalnız. Allah-u Teala'nın geri vermesinin sözü dahi onların imanlarını daha da ilerletmelerine sebep oluyor. Tabii ki bu niyetle özveride bulunmadı ki bana Allah-u Teala geri verecek, ancak hemen onu elde edeceğim. Fakat Allah-u Teala dahi borç bırakmadı. Sonra Benin ülkesinin bir regionunun muallimi yazıyor. Burada, bu şehirde cemaatin mal sekreteri onun gelir kaynağı bir motosiklet idi. O da hırsızlar onu götürdüler ve Afrika'da birisi bir hırsızla getirirlerse onun tekrar geri gelmesi mümkün değil. Dostları kendisine geliyorlardı ve üzülüyorlardı. O diyordu ki tevekküle bakın, ben Allah-u Teala'ya güveniyorum. Çünkü ben fakir birisiyim ve motosiklet vasıtasıyla ben geliri elde ederek çocuklarımın karnını yediriyordum ve çandamı veriyorum. Onun için belki başka benden daha fazla muhtaç ise Allah-u Teala ona geçici olarak ona vermiştir ki kendi ihtiyacını elde ederek bana geri versin. Bunu dinleyenler diyorlardı ki diyorlardı ki belki büyük sadmeye uğraşmıştır. Onun için beyni etkilenmiştir. Kısacası ülke yasalarına göre polise rapor verdi ve rahat oturdu evinde. 2 hafta geçti. Onun komşusu motosiklet çalıştırıyordu. O Gani Bey'e telefon açtı. Ben sizin motosikletini gördüm. Fakat onun rengi değiştirilmiştir. Polise haber verildi. Polis her ikisinin polise gelmelerini emretti. Araştırma üzerine onun kağıtları sahte çıktı. Bunun üzerine polis ona dedi ki 2 günde motosikleti yaptır ve eski duruma getir, rengini ve sahibine ver. Böylece onun motosikleti geri geldi. Motosikleti alarak hemen misyona geldi ve bütün olaydan bahsetti ve dedi ki benim Tehrik-i Cedid çandamı daha vermedim. Ben şimdi iş arıyorum. Bu haftada her ne elde edersem çanda olarak vereceğim. Çünkü çandanın bereketiyle bu motosiklet bana nasip olmuştur. Bir haftada 12.000 frank sifayı elde etti ve çanda verdi. Çanda olarak verdi hemen. Bu Allah-u Teala'ya olan tevekkül ve imanın çok olağanüstü bir misaldır. Hindistan'dan
Tehrik-i Cedid muhasibi, inspektör Tehrik-i Cedid diyor ki Ahmediye cemaati Çinta Kunta cemaatinin bir kızı Sofia Begum kendi kardeşiyle bize haber gönderdi. Ben küçük idim. Annemle birlikte celselere katılırdım ve ulemaların konuşmalarını dinlerdim. Hz. Musleh Mevud radıyallahu anhu ikinci halife Tehrik-i Cedid'in temelini attı ve onun için mal özverisinde bulundu. Birçok kadın Amirül Mu'minine mücevherlerini verdiler. Bu olayda dinlediğim zaman benim kalbimde de arzu doğuyordu. Keşke bende de mücevher olsun ve ben de onun Tehrik-i Cedid çandası olarak versem. Fakat fakirlik yüzünden benim için bu mümkün değildi. Fakat şimdi Allah-u Teala bana annem tarafından biraz altın bana nasip olmuştur. Tereke, veraset olarak. Belki benden sonra elime geçer mi geçmez mi biz ona nasihat ettik. İnspektör Bey ve diyorlar ki sen daha evleneceksin ve mücevhere gerek olacak. Fakat o dedi ki hayır, inat et, dedi ki ben mutlaka çanda vereceğim ve altını çanda olarak verdi. Şimdi geçen cuma Amerika'da da söyledim, tekrar söylüyorum. Fakirler özveride bulunuyorlar. Fakat zengin olanlar, iyi durumda olanlar kendi durumlarını incelemeleri lazım. Onların özveri seviyeleri öyle midir ki Allah-u Teala onlar hakkında der ki öyle olmalı. Sonra onları kabul ediyor. Hindistan'dan bir inspektör Tehrik-i Cedid Karnatik bölgesinden diyor ki adamın birisinin çandası 2500 çandası vardı. Rica ettik, para ver dedik. Tehrik-i Cedid'in yılı bitmesine birkaç gün vardır. Onun üzerine dedi ki yağmurdan dolayı geçen 3 aydan dolayı işim yoktur. Ve gelir görmüyorum hiçbir taraftan. Beklemiyorum. Bunun üzerine ben ona dedim ki sen niyetlen ve Allah-u Teala'ya dua et. Bunu diyerek ben başka yere gittim. Akşamleyin başka yerlerden ben geri döndüğüm zaman kendisi merkeze geldi. Bütün çandasını verdi. Ben sordum ki nasıl oldu bu? Dedi ki iradenin bereketidir ve çandanın bereketidir ki Allah-u Teala'nın lütfudur. Ben dua ettim. Benim bir adamın birisi bana borç verecekti ve ben aylardan beri istiyordum ondan fakat vermiyordu. Fakat bugün birdenbire evime geldi ve benim paramı geri verdi. Sonra Tanzanya'dan Muallim Bey yazıyor. Musa Bey Darüsselam cemaatinin ihlas sahibi bir Ahmedi vardır. Cemaatte görev yapıyor. Büroda her sene kendisinden ve ailesinden Tehrik-i Cedid Vakfe Cedid çandalarını Ramazan'dan önce vermek istiyor. Fakat bu sene ev durumundan dolayı çandayı veremedi. Bundan dolayı çok üzgündü. Kısacası dua etti. Allah-u Teala benim için bir yol çıkarsın. Bayram günü diyor ki bayram cemaat ona çanda bayramlık veriyor. Bayram hediyesi cemaat tarafından hediye verildi. O da düşündü ki ben onu alacağım bayram günü. O hediyeden çanda vereceğim. Başka yere harcayacağıma. Fakat hesabını yaptı. Bayramın hediyesi verdikten sonra da yine bakaya kaldı. Tam çanda verilemeyecekti. Onun için dua etti Allah-u Teala'ya. Allah-u Teala öyle bir yol çıkarsın ki verdiği söze göre çanda verebilsin. Diyor ki bayram hediyesini aldık ve düşündüğü paradan daha fazla para verildi ve bütün sözü çandasını verdi.
Moskov'tan muballik Rizvi Bey yazıyor. Bir no mubayi dost. Dadım Rusya'nın uzak bir yeri ve geri kalmış bir bölgedendir. 2017 senesinde Ahmediye cemaatine katıldı. Bu sene bir hafta için Moskova'ya geldi ki Ahmedi kardeşlerle görüşsün. Bilgisel olarak istifade etsin. Fakir bir ailedendir. Mal'den dolayı çok zor durumdadır. Moskova'da kaldığı müddetçe konuşma esnasında cemaatin mal nizamı ve onun bereketleri konusunda detaylı olarak kendisine anlatıldı. Ve çanda ver dedik. Onun elinin dar olmayışından dolayı düşünüyordu ki eğer o 50 rubel dahi verirse kendisi için büyük bir özveri olacak. Ertesi gün sabah namazından sonra Tahrik-i Cedid ve Vakf-ı Cedid çantası için 2000 rubel verdi ve dedi ki benim tarafımdan çanda olarak alın. Ve üzülüyordu sık sık. Ben daha önce niye çanda vermedim? Ve niye o kadar geciktim? Bir sene geçti Ahmedi olalı. Onun durumuna göre muballik yazıyor. Büyük bir özveri idi. İşte bu özverinin seviyeleridir ve bunlar hakkında Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam buyurmuştur ki hayret örüyor onların ihlasını, vefanı görünce. Sonra Moskova'dan muballik yazıyor. Moskova cemaatin bir üyesidir. Uzun zamandan beri değişik şubelerde iş yapmıştır. Bugünlerde hizmet ettiği yer konusunda dedi ki orada mülakat sahipler bana dediler ki bizim burada maaş artırılmıyor. Verilen maaş ebedi olarak onunla geçineceksin. Onun için eğer bu maaşı yeterli görüyorsan iş yap, yoksa bırak. Ben girdim işe. Belli bir müddet sonra Tahrik-i Cedid ve Vakf-ı Cedid hakkında cemaat tarafından benden para istendi. Ben çanda vermeye başladım. Birkaç gün sonra aynı yöneticiler beni çağırdılar ve zahiri bir sebep söylemeden benim maaşımı önce 5000 rubel artırdılar. Sonra belli bir müddet sonra tekrar çağırdılar ve 2000 rubel daha çoğalttılar. Ben o zaman kesin olarak inandım ki bu yalnız ve yalnız Allah-u Teala'nın yolunda mal özverinin neticesidir. Yoksa dünya bakımından öyle bir sebep yoktur. Diyor ki ben gayri Ahmedi birisine bunu anlatmaya çalışırsam bunu tam olarak anlamıyorlar. Fakat Hz. İmam Mehdi Aleyhisselam inanan iyi bir şekilde onu anlıyor ki Allah-u Teala kendi lütfuyla maddi bir sebep olmadan kendi yolunda özveri neticesinde bu bereket vermiştir. Benim regionun Al-Ada'nın muballigi yazıyor. Regionun bir cemaati Fanci orada elhamdülillah cemaatin camisi dahi vardır. Oranın sadr cemaati başkanı bir değirmencidir. Para çanda vereceğim dedi fakat şimdilik benim elim dardır dedi, iş yok. Ondan sonra telefon geldi. Ben 10.000 frank çanda vermek istiyorum. Bana makbuz verin. Allah-u Teala lütfetti ve diyor ki ben iş buldum. Önce verdiğim söze göre ben iş buldum ve çanda vermek için geliyorum. Bu çanda verdikten sonra 15 gün sonra tekrar telefon geldi. Allah-u Teala'nın büyük bir lütfu olmuştur ve o kadar olmuştur ki ben anlayamıyorum. Ben çanda verebilecek miyim? Demircidir kendisi. Bu yalnız Allah-u Teala'nın yolunda çanda vermenin neticesidir.
burada verdiği söze göre kat kat çoğaltarak vermektedir ve hemen vermektedir. Değirmenci değil, demirci. Bir muallim daha yazıyor, Sefuri günün bir gün bir kör bayan çanda verdi ve mesaj gönderdi ki gelecek sene her ay çandasını merkeze gönderecek. Sebep sorduk. Dedi ki bazı kimselere Allah-u Teala kendisi dahi onların dikkatini çekiyor ki daha da fazla lütfeylesin. Ben 2 gün önce rüya gördüm. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam, ben uyuyorum rüyada ve Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam beni uyandırarak çanda vermemi söyledi. Ben uyanarak merkeze gittim ve 5000 sifa verdim. Ondan sonra benim gözüm açıldı. Bu rüya görüyor böyle. Burkina Faso'dan Mübarek Munir adlı Muballik yazıyor. Bir cemaatin İhlas Habib Rahmedi Al-Hacı İbrahim'in 2 oğlu hastaydı. Çok tedavi ettirdik fakat iyileşmiyorlardı. Bir gün bizim muallimimiz ona mal özveride bulunmalarını söyledi. Kendi yeteneğine göre çanda verdi ve dua etti. Ya Rabbi benim özverimi kabul buyur ve benim evladıma sağlık ver. Diyor ki birkaç gün sonra Allah-u Teala'nın lütfuyla onların çocuklarının durumu iyileşti. Bir çocuk tamamen iyileşti ve öteki çocukta dahi iyilik vardır. Kesin olarak inanıyor ki bu özveri kabul ederek bu bereket vermiştir. Burkina Faso Bobo şehrinin vasiyet sekreteri diyor ki ben vasiyet çandayı her ay veriyordum. Fakat Tehrik-i Cedid ve Vakf-ı Cedid'de biraz gecikme olurdu. Bir seferinde benim hutbemi dinledi. Ondan sonra aklına geldi. Neden yıl bitmeden önce bütün çanda vereyim? Çanda verdikten sonra bir gece rüya gördü. Beyaz elbiseli bir adam bana bir anahtar veriyor. O zaman anlayamadım. Fakat birkaç gün sonra benim kardeşim tarafından mesaj aldım. Hac için hazırlanan bütün masraflarını ben vereceğim. Böylece mal özveri neticesinde Allah-u Teala hac etmeyi nasip etti kendisine. Tehrik-i Cedid'in Almanya'daki sekreteri yazıyor. Borkan cemaatinin bir dostu Tehrik-i Cedid çandasında 900 euro ilave etti. Bu dost diyor ki ben söz verdiğim gün ertesi gün ben şirkete gittiğim zaman dediler ki ben senin maaşımı 100 euro artırdım ve Şubat'tan Ekim'e kadar hesap yaptı 900 dedi. Ben kesin biliyordum ki Allah-u Teala ona verecek. Fakat bilmiyordum ki Allah-u Teala 24 sene geçmeden bana verecek. Hemen. Almanya'nın Tehrik-i sekreteri beyan ediyor. Bir dost kendi zulünden dolayı, iltica durumundan dolayı zor durumdaydı. Mal özveride bulunmasını söyledik. Tehrik-i çandası konusunda dikkatini çektik. Birkaç gün sonra görüştü bizimle ve dedi ki siz benim dikkatimi çektiniz Tehrik-i çandası için. Ben 100 euro söz verdiydim. O zaman benim elimde yalnız 20 euro vardı. Ben o 20 euro hemen verdim ve eve gittim. Eve gidince eski yerde çalıştığım yerden telefon geldi. Senin hesabında biraz para var gel al. Ben düşünüyordum ki 300-400 euro elde edeceğim. Fakat oradan elde ettiğim para hiç bakmadan cebime attım. Ve ilk olarak Tehrik-i Cedid'in parasını ödedim 80. Sonra geri kalan parayı çıkardım. Daha sonra hesap yaptım. Öğrendim ki oradan 1000 euro bana verdiler. Ben 100 euro söz verdiydim. Allah-u Teala ona mukabil 10 kat fazla bana verdi. Ben öyle olaylar dinliyordum daha önce ve düşünüyordum ki Allah-u Teala gerçekten böyle davranıyor mu Allah? Fakat şimdi kendim tecrübe kazandım. Fil dişi sahilinden Muballik yazıyor bana. Orada
Tehrik-i Cedid çandası konusunda biz gittik bir yere. Nev Mubaye bir cemaat vardır. Bir sene önce cemaate katıldı onlar. Bu köyde Tehrik-i Cedid'in önemi konusunda konuşma yapıldı. Gayesi anlatıldı. Ve daha sonra anlattı ki Amirul Mu'minin demiştir ki bütün üyeler buna katılsınlar. Ertesi gün sabah namazından sonra cemaat üyeleri kendi yeteneklerine göre çanda vermeye başladılar. Ve imam mescid dahi katıldı. Ve kendi ailesi tarafından dahi Tehrik-i Cedid'in çandasını verdi. Sonra onun 6 senelik oğlu babasından 100 frank sifa aldı ve dedi ki bu benim çandamdır. Biz o küçük çocuğun bu sevdik çanda vermesine. Ne kadar mal özveride bulunmasını istiyor. Arzusu vardır. Allah-u Teala bu nev mübayillerin özverilerini kabul buyursun. Ve din ve dünyanın iyiliklerini nasip eylesin kendisine. Vesim Maud Aleyhisselatü Vesselam bir yerde buyurmuştur. Bir seferinde bir molla camide özveride bulunmalarını istedi. Orada onun karısı dahi vardı. Dinleyerek etkilendi. Ve eve gelerek bütün mücevherini çıkardı. Ve cami için verdi. Molla dedi ki bu yalnız insanlar için idi, senin için değil. Sen özveride bulunma. Fakat burada Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın kurduğu cemaat bizzat kendisi molla ve onun imam ve onun çocukları dahi katılıyorlar özveride. Endonezya'nın bir örneğidir. Oranın bir bayanı yazıyor. Sofia Hanım. Ben 2014 senesinde Hristiyanlıktan Ahmediye cemaatine katıldım. Biyetten sonra benim Hristiyanlık aile tarafından muhalefet ettiler. Ben küfür ettiler. Küçük düşürdüler. Evdeki düşünüyorlardı ki ben onların ailesinin payısı değilim. Fakat cemaat bana sevgi verdi. Benim nikahım bin Ahmedi ile nikahlandım. Belli bir müddet sonra benim kocamın arabası kaza yaptı. Ve sol bacağı kırıldı. O zaman ben 4 aylık hamileydim. Bu esnasında Tehrik-i Cedid'in yeni yılı başlıyordu. Ben kocama sordum. O kesin olarak cevap verdi ki 500.000 Endonezyan para yazdır. Endonezya'nın parasının değeri yazdır fakat orada yaşayanlar için çok büyük değere sahiptir. Çünkü gelecek sene ben iş bulacağım. Ben hayret ettim. Nasıl iş bulacak? Değneklerle yürüyor. Ben neyse söz verdim. Zaman geçti. Yıl bitmek üzereydi. Çok huzursuz idik. Kocamın işi yoktur. Nereden çanda verecek? Böyle bir durumda dua ettik. Allah-u Teala kudretini gösterdi. Benim kocama bir şirkete iş bulundu güzel ve biz verdiğimiz söze göre %100 parayı verdik. Çandayı verdik. Endonezya'dan bir bayan yazıyor. Barbie Hanım. Geçen Ramazan'da bizim ailenin bir zor durumu vardı. Benim kayınpederim hastalandı. Hastaneye götürdük onu. Bir ay orada kaldı tedavi altında. Durumu o kadar tehlikeye dönüştü ki ICU'da kaldı ve kurtulacağı yok gibiydi. Sonra benim hutbemi akıllarına geldi. Tehrik-i Cedid'in bereketleriyle ilgiliydi. Bütün aile üyeleri birlikte karar verdiler. Hepimiz bu Ramazan ayında Tehrik-i Cedid'in parasını %100 vereceğiz. Ve fiilen %100 vermiş olduk. Bana dahi yazdılar dua için. Allah-u Teala'nın lütfuyla bu duaların neticesinde ve özveri neticesinde benim kayınpederim iyileşti ve iyileşme devam etti ve birkaç gün sonra eve gelmesine izin verdi doktorlar. Eve gelince komşularına söyledi. Dediler ki bu tamamen iyileşti. Onlar hayret içinde kaldılar. Bu nasıl mümkündür ki o kadar tehlikeli hastalıktan ölüme yaklaşmış olan birisi iyileşerek geri gelsin? Bu nasıl mümkün?
İngiltere'den Birmingham cemaatinin sadrı yazıyor. Biz Tehlike-i Cedid'in hedefinden 1500 sterlin gerideydik. Birkaç saat vardı. Zaman bitmek üzereydi. Değişik dostlara söyledik. Bir dost 2400 önce verdiydi. Dedi ki 1500 o verecek. O ülke dışındaydı. Online çanda verdi. Diyor ki 1500 verdi. Onun ertesi gün gümrük şubesinden 6000 sterlin geri verdi. Allah-u Teala 4 kat daha fazla kendisine geri verdi. Fakirlerin özverisinin nasıldır ve Allah-u Teala'nın hayret verici muameledir. Bu konuda Burundi'nin muallimi yazıyor. Geçen sene biz yeni bir cemaate gittik Bihang'a ve orada Nev Mubai bir dost çanda önemi konusunda anlattı kendisine. Mesudi Bey. O çanda vermesini istedik. Mesudi Bey dedi ki benim elimde bir şey yok şu anda. Fakat bizim ailemde bir meyve ağacı vardır. Onun meyvesini satarak çanda vereceğim. Geçen zamanlardaki özverinin örnekleri hala mevcuttur. Bir iki günde onun meyvesini 1000 Burundi frankta sattı ve bütün o parayı çanda olarak verdi. Daha sonra anlattı ki sattığım meyve var ya çanda verdim. Onun neticesinde çok Allah bereket vermiştir. Şimdi o ağaç eskisinden kat kat daha fazla meyve veriyor. 40-45 bin frank Burundi ile satıldı. Kongo Brazil'in muallimi yazıyor. Bir dost Mavili'nin oğlu hastaydı. Biz çanda için gittik ona. Verdi hemen ve dua ettik. Ya Rabbi bu çandanın bereketiyle benim çocuğuma şifa ver. Bu dost beyan ediyor. Birkaç gün sonra benim oğlumun sağlığı iyileşti ve ben hayret içinde kaldım. Nasıl bizim Rabbimiz kabul ediyor. Ve bizim özverimizi, küçük özverimizi de kabul ediyor. Kanada'nın Tehlike-i Cedid'e diyor ki bir kız kardeşimiz anlattı. Onun kocası $1000 vereceğini söz verdiydi ve uzun zamandan beri işsizdi. Veremiyordu. Yıl bitmesine bir hafta kaldı. Mal sekreteri evine gittik. Kocası içeri girdi ve kocasına dedi ki benim elimde bir şey yok, ne yapalım? Bayan dedi ki boş el geri göndermeyeceğiz. $1000 vardı, çanda verdi. Ve çandanın bereketiyle o hafta içinde kocasına 7000 maaşlık $7000 bir iş buldu. Fil dişi sahilini muballi yazıyor. San Pedro'da bir çocuk var. Yalnız 14 yaşındadır. Bu çocuk babası anlattı. Ben kendi oğluma bir işim yaptım. Dedik ben Atfalul Ahmediye'nin amilesinde mal çanda topluyorum. Ve kendim daha çanda vermedim. Diğer günler ben okula gidiyorum. Onun için bugün ben bir işçilik yapacağım tarlada. Ki o parayla çanda verebileyim. Baba dedi ki ben senin tarafından çanda veriyorum. Oğul cevap verdi ki Murabbi Bey demiştir. Çocuk kendi para cebinden ödesinler. Ben cebimden ödeyemedim. Onun için ben istiyorum ki bugün iş yapayım ki elde edeceğim paradan çanda vereyim. İş yaptı ve çanda verdi. İşte bu düşüncedir. Çocuklarda, uzak yerlerde katılanların ki Allah-u Teala onları kabul ediyor. Onların bu düşünceleri böyle çıkıyor onların ortasından. Zihinlerinde. Almanya'nın tehlikeli sekreteri diyor ki Kiel cemaatin bir bayanı dedi ki benim annem
Tanda Kalsiyan Batiyan'dan idi. Orada hocaydı ve çok maz veride bulunuyordu. Bayram gelinde çocuklar biraz yeni elbise giyiyorlardı. Fakat annem istiyordu ki %100 Ramazan'da para versin ve dua listesine girsin. Genellikle borç alarak veriyordu ve daha sonra borcu geri öderdi. Bişaret ve İspanya Camii için tek mücevherini verdi. Kayınları da birçok şey söylediler. O zaman ben küçüktüm. Ben anlıyordum ki böyle kendimizi zora sokarak özveri de bulunmak iyi değil ve bu düşünce miydi? Geçen sene Tehlike Cedid'le alakalı olarak para istediler. Ben düşündüm ki ben annem gibi olmayacağım. O her şey veriyordu. Onun için ben akıllı davrandım. 30-35 euro rupi söz verdim. Ondan sonra belli bir müddet sonra 2 tane hasta oldum. Ben o zaman ne elbiseyi seviyordum ne de mücevher. Benim bir hutbemi dinledi. Orada bayanların özverisinden bahsettiydim. Hutbe dilince aklıma geldi. Bütün mücevherimi Tehlike Cedid'e vereyim. Ben ödedim. Ondan sonra tekrar doktora gittim. Doktor dedi ki bunlar zarar verici değil. Allah-u Teala bu korkudan bana necat verdi. Dedim ki benim kibirli olmasının ceza verdiydi. Şimdi artık öyle kötü zanda bulunmuyorum. Benim kocam bir otelde çalışıyor. Para veremiyordu. Ben dua ettim Allah-u Teala kocama iyi iş yapsın. 500 Tehlike Cedid'e vereceğim. Allah-u Teala kocama mucizane bir şekilde iyi bir iş yaptı. Şimdi her ikisi karı koca çanda veriyorlar. Lahore'nun Lajna Sekreteri Tehlike Cedid yazıyor. Vahapta Taun'un bir hanımı nefes darlığı çekiyordu. Tehlike Cedid çandasını 50.000 rupi daha çoğalttı. Allah-u Teala lütfetti. Ve şimdi tedavi edilmesine rağmen hastalık gitmiyordu. Durumu değişti. Ve yılın sonunda tamamen iyileşmiştir o. Gambiya Amiri yazıyor. Bir dost Tehlike Cedid çandasını daima veriyordu. Şimdi onun köyünde bir hastalık doğdu hayvanlar ölmeye başladı. Bütün hayvanlar öldüler. Fakat Samiye Bey'in hiçbir hayvanı ölmedi. Bütün köydeki sordular senin niye hayvanı ölmedi? Sebep ne? O dedi ki ben her sene bir hayvanı satarak çanda veriyordum ve onun bereketiyle Allah-u Teala benim hayvanlarımı korumuştur hastalıktan. Bunun üzerine diğer 7 kişi Ahmedi olanlar Tehlike Cedid'in çandasını verdiler. Baktılar ki onların ailelerinin durumu iyileşmeye başladı. Halbuki doktorlar dediydi ki veterinerler hiçbir hayvan kurtulamayacak. Birkaç gün sonra tekrar geldiler veteriner doktor. Hayvanlar muayene etti ki sen nasıl bunları tedavi ettirdiniz? Bunlar iyileştiler. Diyor ki bunun üzerine bir yaşlı bir bayan çandanın makbuzunu getirdi ve dedi ki bizim yolumuz budur. Bunun üzerine doktor hayret içinde kaldı ve dedi ki o da Ahmedi cemaati konusunda araştıracak. Cemaat literatürü kendisine verildi. Bu uzak bölgelerde yaşayanların insanlarda dahi bakın nasıl imanda onlar ileri adım atıyorlar. Ve onların bu ihlasları ve Allah olan tevekkülleri ve onların sözlerini yakindir ki diğerleri İslamiyet'in doğruluğu konusunda düşünmeye mecbur ediyor. Allah-u Teala onların imanlarını daha da artırsın ve ebedi olarak onları sevsin.
Allah-u Teala'nın lütuflarının bu olaylarından bahsettikten sonra ben şimdi Kasım'ın başında yeni yıldan bahsediyorum. Tehlike Cedid'in yeni yılını ilan ediyorum. Geçen senenin bazı şeylerden bahsedeceğim. Bu sene Tehlike Cedid'in 85. senesi başlamıştır 1 Kasım'dan beri. 84. senede Allah-u Teala'nın lütufları olduğu raporları şöyledir. Raporlara göre 12,9 milyondan daha fund sterlin özveride bulundular ihlas sahibi kimseler. Yani 10 milyon bilmem kaç 100 bin. Geçen seneden 200 binden küsürden daha fazla da dünyanın kötü durum olmasına rağmen Allah Teala lütfetmiştir cemaate. Toplumsal bakımından Pakistan 1. derecededir. Ondan sonra Almanya 1. İngiltere 2. Amerika 3. Kanada 4. Hindistan 5. 6. yerde Avustralya 7. yerde Orta Arap bir ülkede, sonra Endonezya'dır, sonra Gana'dır. 10. yerde yine Arap bir ülkedir. Kişisel çanta bakımından tarafından İsviçre 1. durumda, Amerika 2, İngiltere, Avustralya, Singapur, İsveç, Belçika, Almanya, Finlandiya. Afrika ülkelerinde belli cemaatler Gana, Nijerya, Gambiya, Tanzanya. Katılanların sayısı bakımından dahi dikkat ediliyor. Allah-u Teala'nın lütfuyla bu sene 1.700.000 küsür insan katıldılar. Ve 117.000 daha fazla katıldılar. Afrika'da Nijer, Gambiya, Benin, Burkina Faso, Ghana, Nijerya, Kamerun, Kongo, Kinshasa, Liberya, Mauritius ve fil dişi sahilinde çanda verenlerin sayısı çoğalmıştır. Büyük cemaatlerde Endonezya, Almanya, Hindistan, Pakistan ve Kanada ve Amerika ve Norveç ve buna katılıyorlar. Birinci defterin 5.927'dir. Mal özveride 3 il Pakistan'ın, birinci Rabwa Lahore, ikinci de Rabwa, üçüncü de Karachi'dir. Rabwa'yı biz il olarak saydık. Halbuki orası bir şehirdir. İl değil. Sialkot, Sargodha, Gujarat, Gujranwala, Umerkot, Hyderabad, Narowal, Mirpur Khas, Toba Tek Singh ve Mirpur Azad Kashmir. Sonra büyük cemaatler İslamabad, Amarat, Defense Lahore, Amarat Township Lahore, Zizabad Karachi, Peshawar, Gulshan Iqbal Karachi, Karimnagar, Faisalabad, Quetta, Nawabshah, Bahawalpur ve Okara. Almanya'nın ilk 10 cemaati Neuss, Rodermark, Pinneberg, Mehdiabad, Forosheim, Weingarten, Cologne, Kohlenberg. Lokal Amarat, Ondor, Hamburg, Frankfurt, Moorfelden, Groß-Gerau, Ditzenbach, Wiesbaden, Mannheim, Riedstadt, Offenbach ve Darmstadt. İngiltere'nin ilk 5 cemaati London B, London A, Midland, North East ve South. Britanya'nın ilk 10 büyük cemaati Masjid Fazal 1. derecede, Worcester Park, Birmingham South, New Malden, Bradford North, Islamabad, Birmingham West, Glasgow, Gillingham, Scunthorpe.
Küçük cemaat 5 Spen Valley, Swansea, North Wales, Southfields, Edinburgh. İlk 15 region South West Midlands, Islamabad, North East Scotland, İskoçya. Amerika'nın cemaatleri Oshkosh, Silicon Valley, Seattle, Detroit, Silver Spring, Central Virginia, Georgia, Atlanta, Los Angeles East, Central Virginia, Laurel. Kanada'nın lokal cemaatleri Brampton, Vaughan, Pisville, Calgary, Vancouver, Weston ve Mississauga. Kanada'nın ilk büyük cemaatleri Edmonton West, önce amaretlerdi, şimdi şehirlerdir. Durham, Hamilton South, Bradford ve Saskatoon North. Hindistan'ın en büyük cemaatleri özveri bakımından Kadian, Punjab, Hyderabad, Telangana, Kerala, Chennai, Tamil Nadu, Calicut, Kerala, Hangalore, Karnataka, Kolkata, Bengal, Kangadi, Kerala, Yadgir, Karnataka. Kerala birinci, sonra Karnataka, Tamil Nadu, Telangana, Jammu Kashmir, Odisha, Punjab, Delhi ve Maharashtra. Avustralya'nın 10 cemaati Castle Hill, Melbourne, Warwick, ACT, Canberra, Bezet, Melbourne, Long Warren, Marsden Park, Adelaide South, Bristol, Logan, Brisbane, Pegmington ve kişisel çanda bakımından Tasmania, City, Canberra, Castle Hill, Darwin, Marsden Park, Melbourne, Sydney, Perth, Campbelltown ve Parramatta. Allah-u Teala bütün bunlar özveride bulunanlara çok büyük bereketlerde bulunsun, bereketler versin. İnşallah Teala insanlar zannediyorlar ki yolculuktan sonra ben durum beyan edeyim. İnşallah Teala gelecek. Elhamdülillah, elhamdülillah, nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yahdihillahu fela mudille lehu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر